Zelengoro, hoću da izgovorim tvoje ime. Zelengoro začeta u trbuhu vetra, zelena goro neba i zvezdo moje krvi. Strane sveta su se otimale za njihovu smrt koja je bila početa, a ne kraj putevi su ih tražili. Po cijelom svetu nema ih, profil njihovog odsustva čuva noć Zelengore, njihove su smrti najdivnija sazvežđa na jugu neba. Zemlja miriše na mrtve. Zelengoro, čujem te ušima svoga srca i njih, tu niko nije umro ko je umro. Zvezdo moje krvi i njihove Zelengoro. Za one koji su iskoristili smelo mogućnost umiranja, za one koji su prekoračili preko svoga leša za njihovu smrt, tako potrebnu protiv smrti, za one koji su sada jedno, jer svet je podeljen ljudskom kožom na dva dela, a dva i dva su jedan kad padne posljednja noć, za one koji su se utopili u vodama večitog sna, kao što umre sunce u dnu dalekih pejzaža, zakopano za one čije su reči nikle iz zemlje ko lek i buna, neka pognu glave daleki suncokreti.